majetes, ya estoy aquí de vuelta por tercer día consecutivo y hoy vamos a hacer algo... Madre mía lo que vamos a hacer hoy. Es una receta súper sencilla. O sea, vais a flipar de verdad. Es un brownie a microondas, 1 minuto al microondas y queda divino. Como veis ya me estoy dejando ver, me he maquillado un poquito, eso sí me he echado un poquito de base, un poquito de maquillaje, de pintalabios y de todo, porque hoy me he despertado un poquito mejor, aunque tenía la vista borrosa con la conjuntivitis. Pero bueno, aquí estamos, lo llevamos bien. Así que nada, vamos allá con los ingredientes y con esta súper receta que os va a encantar. Así que lo primero que vamos a necesitar es una taza. A ver, esta taza no es cualquier taza, o sea, esta taza es... Ninguna lotería me daría la fortuna de tenerte como mamá. O sea, la tienda donde compré yo esta taza, señores, es una auténtica pasada. O sea, si vivís en Madrid, está justo al lado del metro de Tribunal. Os animo a que vayáis. Porque tienen unas cosas y unos detalles para regalos, para motivación. Es espectacular. Espectacular. Es súper bonito. Y nada, pues resulta que un día estaba yo por ahí caminando por Madrid y dije, pues quiero hacerle un regalo a mi madre. Y me fui a esta tienda a ver si tenían algo y le compré 2 cosas. Esta taza y un cuaderno también, que tiene un mensaje súper positivo. O sea, para mí es mi tienda favorita de regalos de todo Madrid. Os pongo la dirección de la tienda ahora abajo y también el nombre, porque el nombre no lo recuerdo exactamente, pero la dirección sí. Así que bueno, cosas aparte. Que me enrollo como las persianas. Seguimos. 3, 2, 1. Siguiente ingrediente, por favor. Y el siguiente ingrediente es un huevo. Harina. A ver, preferiblemente harina de maíz, pero si tenéis de trigo, de arroz, de lo que sea, harina. Azúcar morena. Y si no hay azúcar morena, pues azúcar blanca. Es el colacao, desayuno y merienda. Es el colacao. A ver, en teoría deben ser polvos de chocolate o cacao en polvo. Pero como no tengo otra cosa, pues le voy a echar colacao, que es lo más parecido que tengo. Y también sirve. Leche. Y ya está. Nada más. Ya está. O sea, 4 ingredientes. Ya está. Entonces, ¿qué hacemos? Pues cogemos la taza. Cogemos nuestra super taza y nuestro super huevo. Cascamos nuestro super huevo en el vaso. Listo, listo. Y revolvemos. Y pillamos por banda la harina. 2 cucharadas, señores. 1 y 2. Perfecto. Revolvemos. Y azúcar morena. 2 cucharadas de azúcar morena. O blanca, o roja, o azul. La que tengáis. Ay, llenita. No, un poco más. Azúcar morenita. Has ido a la playa, ¿verdad? Otra vez. Azúcar morena. No, un poco más. Como que le cuesta salir, ¿sabes? Es como que... 2 cucharadas de azúcar morena. Chun. Y removemos. Y seguimos removiendo. Colacao. 1 cucharada. Ay. Dos cucharadas de aceite. 1 y 2.
Y removemos, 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 removemos. Removemos, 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 removemos. Y por último, 2 cucharadas de leche. ¡Qué olorcito! Removemos, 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 removemos. Removemos, removemos, removemos. Ya está listo. La estructura que se tiene que quedar... Uy, estructura digo yo. La textura tiene que ser un poco como esta, como si fuera un colacao con muchísimo chocolate. ¡Ay, señores! Y ahora que tenemos la mezcla hecha, es hora de microondas. Al microondas a máxima potencia. 1 minuto y medio. ¿Se ve? Sí, sí, sí. A esperar. Y bueno, mientras se calienta, ¿lo veis ahí? ¿Veis ahí haciéndose el brownie? Os voy a hacer una confesión. A ver, el modo en el que estoy hoy preparando el brownie, que lo estoy enseñando, no es como yo lo suelo hacer. No es mi receta. A ver, yo el brownie normalmente no lo suelo hacer a microondas. Yo me enrollo, yo estoy aquí 1 hora, lo meto al horno. Y bueno, pues de hecho pensaba mostraros el dulce de leche que había hecho y ya está. Y punto. Está enfriándose, lleva todo el día enfriándose, pero bueno, ya le queda poco. Como lo iba a subir hoy, pues me lo he tomado con calma. Entonces, ¿por qué os estoy enseñando una receta que no me he inventado yo, que no le he añadido yo nada nuevo? Pues veréis, anoche me iba a ir yo a dormir, me iba a ir yo a acostar tranquilamente ya, con esa idea en la cabeza. Y de repente me encuentro en Facebook, receta de brownie. Claro, como ahora estoy cocinando todos los días para vosotros, pues digo, pues bueno, voy a verla, duraba poquísimo el vídeo, ha pitado ya. Si es que es súper breve. Y pues nada, cuando vi la receta y vi lo tremendamente sencillo que era, dije, vamos a ver. O sea, es que esto lo tengo que enseñar yo, la gente lo tiene que conocer. Y entonces dije, pues nada, hoy hago esta receta. Entonces no es mi brownie, pero estoy segura que os va a servir y os va a encantar. Y esa es la idea. Compartir contenido útil para vosotros, que os guste, que podéis hacer en poco tiempo. No abuséis porque estamos en cuarentena y esto engorda. Pero bueno, como un capricho no está mal. Así que espero que os guste. Vamos a ver cómo ha quedado. Lo vamos a sacar. ¿Dónde estás, brownie? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás, brownie? Mirad. Es un brownie que se puede coger. ¿Veis la estructura que tiene? Lo voy a echar en un plato para que lo veamos mejor. Mirad, por favor, la pinta que tiene esto. O sea, es espectacular. Mirad qué brillo, qué textura. Yo que no suelo cenar, creo que esta noche me va a tocar a mí hacer la excepción, porque yo esto no lo aguanto. Y nada, vamos a volcarlo. ¡Ay, a lo bruto! ¡A lo bruto! ¡A lo bruto! ¡Ah! ¡Oh! ¡Ay, que me quemo, que me quemo! Mirad. O sea... una pasada. Una pasada. De verdad que... O sea... Madre mía. Habéis visto lo sencillo que es, lo poco que se tarda, lo tenéis que probar. De verdad. O sea, con total sinceridad, lo encontré ayer en Facebook, como os he contado hace un rato. Nunca había hecho el brownie de esta manera. Y estoy flipando todavía más que ayer cuando lo vi en vídeo. Me parece mentira que algo tan sencillo de hacer y que se hace en tan poquísimo tiempo tenga esta textura y esté tan rico. De verdad, chicos, tenéis que probarlo. Estoy sin palabras. O sea, yo creo que sin vídeo se tarda en hacer a lo mejor como unos 10 minutos, como mucho, ¿eh? Me lo voy a comer ahora mismo, o sea, pero ahora mismo. Me veo haciendo ejercicio a las 11 de la noche, pero esto yo creo que a mañana no llega. A ver si me quieren ayudar un poco a comerlo, porque esto es que tiene una textura y un sabor. Bueno, pues yo en mi brownie nos vamos a ir despidiendo ya. Quiero deciros que espero que os haya gustado la receta, estoy convencidísima de que cuando la probéis os va a dejar flipando como a mí. Y bueno, también deciros que estoy atenta a todas las peticiones que me hacéis
a cada una de las propuestas. Estoy haciéndome una lista de todo lo que me proponéis para irlo subiendo a YouTube. Maquillaje, peinados, todo. Manualidades, que realmente las manualidades es algo que yo tendría que aprender con vosotros porque nunca me he dedicado mucho. Al igual que las plantas. Pero yo todo lo que me vayáis proponiendo lo voy a intentar. Muchas cosas las aprenderé junto a vosotros y otras, pues bueno, sí un poquito más de ellas y a lo mejor os puedo aportar algo. La semana que viene voy a tener una compañía súper especial conmigo. Y bueno, pues creo que vamos a hacer un vídeo juntas, uno o varios, a ver cómo va. Y creo que también va a ser súper guay. Lo único que es súper importante, que me ayudéis a difundir, que me ayudéis con suscripciones, que compartáis en Facebook, que compartáis en vuestros estados, porque yo no soy una persona que tenga muchos seguidores en redes sociales. Y bueno, evidentemente me gustaría que mi canal pudiera llegar al máximo número de personas. Entonces, si me podéis echar una manita suscribiéndoos, dándole like y compartiendo para que otras personas me puedan llegar a conocer y conocer el contenido que hacemos, os lo agradecería hasta el infinito y más allá. Así que nada, mis majetes, un beso súper fuerte, con mucho cariño, con mucho calor, mucho ánimo y que os quiero. Que no, que después de esto se terminó el horno. Se terminó el horno. Madre mía.